أما بعد فأسأل المولى جل في علاه بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يكتب لي ولكم العون والتوفيق والسداد والرضا والقبول والعلم النافع والعمل الصالح والسعادة في الدارين في الدنيا والآخرة. نسأله جل في علاه أن يبلغنا رمضان. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان. Dan juga Syekh terakhir berdoa agar kita disampaikan semua pada bulan suci Ramadan. Ya Allah, sampaikanlah kami semua di bulan suci Ramadan. Sampaikanlah kami di bulan suci Ramadan dalam kondisi diterima seluruh amal kami. Nah. نعمة عظيمة من الله جل وعلا أن يدرك المسلم رمضان. نعمة عظيمة من الله جل وعلا. جاء في الحديث عند ابن ماجه بسند صحيح صححه الإمام الألباني، حديث طلحة ابن عبيد الله أنه أتى النبي عليه الصلاة والسلام رجلين، قال وكان إسلامهما جميعا، أي أسلما في وقت واحد، وكان أحدهما أشد اجتهادا من الآخر. هذا المجتهد غزا في سبيل الله واستشهد، غزا في سبيل الله واستشهد، ومكث الآخر بعده سنة. يقول طلحة فبينما أنا في المنام فإذا بي عند باب الجنة وإذا بالرجلين، فخرج خارج من الجنة فأذن للذي توفي الآخر، لم يأذن للمجتهد الذي غزا واستشهد. قال فأذن للذي توفي الآخر ثم خارج من الجنة فأذن بعده للذي استشهد، هذا المجتهد. ثم خارج من الجنة فقال لي أما أنت فلم يأني لك بعد، فارجع فلم يأني لك بعد. يقول طلحة فلما أصبحت أخذت أحدث بهذه الرؤيا الناس الصحابة ويتعجبون، فبلغ ذلك النبي عليه الصلاة والسلام فقال مما تتعجبون؟ قالوا أحدهما، هذا الآخر الذي أذن له قبل، هذا المجتهد اجتهد في الطاعة وكان أكثر من صاحبه وغزا في سبيل الله واستشهد، وهذا الآخر مكث بعده سنة، وهذا الآخر مكث بعده سنة، والآخر مكث بعده سنة، فكيف يدخل قبله الجنة؟ فقال النبي عليه الصلاة والسلام قال لهما، قال أليس مكث بعده سنة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال وأدرك رمضان؟ قالوا بلى يا رسول الله. وصام وصلى كذا وكذا ركعة؟ قالوا بلى يا رسول الله. قال فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض، فما بينهما أبعد مما بين السماء والأرض. فنعمة عظيمة أن يدرك الواحد منا رمضان. فلا بد، وهي هذه وصية للأئمة، أنهم يبلغون الناس الأجر العظيم والثواب الجزيل من الله جل وعلا في إدراك رمضان. نعم. Nikmat yang besar pada kita semua bahwasannya kita disampaikan di bulan suci Ramadan. Ada hadis dari Ibnu Majah, hadis yang diriwayatkan oleh Ibnu Majah, hadis dari Talha bin Ubaidillah mengenai mimpi salah seorang sahabat. Mengenai datangnya dua orang di pintu surga yang mereka masuk Islam bersama-sama pada waktu yang sama. Kemudian orang yang pertama dia bersungguh-sungguh dalam beribadah, mati syahid, namun ia meninggal lebih dahulu 1 tahun dibandingkan orang yang kedua. Sementara yang dipanggil masuk surga terlebih dahulu adalah yang meninggal lebih belakangan 1 tahun dibandingkan yang satunya. Mengapa demikian? Karena yang meninggal lebih belakangan, kemudian dijelaskan selanjutnya,
bahwa mimpi itu disampaikan kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika disampaikan mimpi itu pada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Rasulullah menjelaskan, dan sahabat tentunya ketika datang pada Rasulullah bertanya kepada Rasulullah, kenapa bisa seperti itu? Rasulullah menjawab, alaisa ma kata ba'dahu sanah, bukankah orang yang meninggal belakangan hidup 1 tahun lebih lama dan ia mendapati bulan suci Ramadan. Ia mendapati bulan suci Ramadan. Maka kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Fama bainahuma ab'adu mimma bainas sama' wal ard." Maka di antara keduanya ada jarak yang lebih jauh dari antara langit dan bumi. Maka satu nikmat yang sangat besar kita mendapat di bulan suci Ramadan sebagaimana pada hadis tersebut. Maka ini penting bagi para a'immah, bagi para imam-imam untuk menyampaikan kepada jamaah-jamaahnya mengenai keutamaan dari bulan suci Ramadan sebagaimana disampaikan dalam hadis tersebut. Nah, فهذا الحديث الذي مر معنا يدل على النعمة العظيمة حينما يدرك العبد شهر رمضان المبارك. ففرض الله عز وجل علينا في هذا الشهر عبادة عظيمة وهي عبادة الصوم. وهذه العبادة ميزها الله عز وجل عن سائر العبادات بأن لا يحصي أجرها إلا الله عز وجل ولا يحصي ثوابها إلا الله عز وجل. جاء في الحديث المتفق عليه من حديث قول النبي عليه الصلاة والسلام: كل عمل ابن آدم له، كل عمل ابن آدم له يضاعف الحسنة ب10 أمثالها إلى 700 ضعف. ثم قال: إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. إلا الصوم فإنه لي وأنا أجزي به. يدع شهوته وشرابه من أجلي، يدع طعامه وشهوته من أجلي. فأخبر النبي عليه الصلاة والسلام كل العبادات مقدرة، والكريم يضاعف عليها الحسنات ويكرم عليها العباد ويثمن لهم مثاقيل الذر من الأعمال، لكن هذه العبادة بالذات لا يحصي ثوابها ولا يحصي أجرها إلا الله جل في علاه. نعم. Ya, setiap perbuatan dari anak cucu Adam dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagaimana dalam hadis yang menjelaskan bahwa ibadah puasa itu dibedakan di antara ibadah-ibadah yang lain. Ibadah puasa berbeda di antara ibadah-ibadah yang lain, punya keutamaan yang berbeda, yang lebih daripada ibadah-ibadah yang lain. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, setiap amal anak cucu Adam itu baginya, miliknya. Yudha'aful hasan bi 10 amsalihha, amalan baik akan dilipat gandakan 10 kali lipat sampai kepada 700 kali lipat. Kecuali saum, kecuali puasa. Maka sesungguhnya puasa itu milikku atau bagiku, kata Allah. Ini merupakan hadis qudsi. Wa ana ajzi bihi, dan akulah yang akan membalasnya. Artinya lebih besar lagi daripada balasan amal-amal yang lain. Kenapa demikian? Kata Rasulullah SAW selanjutnya, yada'u ta'amahu wa syahwatahu. Ia meninggalkan makanannya dan meninggalkan syahwatnya. Min ajli, karena aku, kata Allah. Maka setiap ibadah itu mempunyai nilai, mempunyai takaran balasan bagi ibadah tersebut. Seorang hamba diberikan kemuliaan karena ia melakukan suatu ibadah. Dan saum ini mempunyai kemuliaan yang lebih, yaitu tidaklah menghitung pahala ibadah saum kecuali Allah Subhanahu wa taala yang memberikannya. Pahalanya tidak terhitung. Nah, فهذا مما
جاء في بيان فضل هذه العبادة العظيمة الصوم، وهذا كذلك مما ينبغي على الأئمة أن ينبهوا عليه وأن يرغبوا الناس في هذه العبادة العظيمة والعمل والجد والاجتهاد في شهر رمضان، وأن ينبهوا الناس كذلك على الحكم والغايات والمقاصد من هذا الشهر التي ذكرها الله عز وجل في كتابه، والتي ذكرها حبيبنا صلى الله عليه وسلم في سنته. فهناك كثير من الحكم والغايات والمقاصد العظيمة من شهر رمضان. من هذه الحكم والمقاصد والتي ينبغي أن نتنبه إليها، وهي ما ذكره الله عز وجل في مشروعية الصوم في آيات سورة البقرة، حينما قال: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحكمة والغاية من هذه العبادة هي قوله تعالى: لعلكم تتقون، أي لكي تحققوا التقوى في قلوبكم. نعم، ونكمل أيضا. Yang barusan adalah di antara penjelasan mengenai keutamaan beribadah di bulan suci Ramadan. Maka bagi para imam-imam hendaknya untuk memperingatkan para jamaahnya dan menjelaskan tentang pentingnya bersungguh-sungguh dalam beribadah di bulan suci Ramadan. Kemudian juga penting untuk menjelaskan hikmah-hikmah atau maksud-maksud dari ibadah-ibadah di bulan suci Ramadan yang Allah sebutkan di dalam ayat-ayatnya ataupun Rasulullah SAW sebutkan di dalam hadis-hadisnya. Dan di antara hikmah-hikmah dan maqasid, maksud-maksud, tujuan-tujuan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat-ayatnya adalah apa yang ada di surat Al-Baqarah tentang perintah wajibnya berpuasa, yaitu Allah berfirman: ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusshiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan atas kalian berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kalian, la'allakum tattaqun, agar kalian bertakwa. Maka takwa adalah di antara hikmah disyariatkannya berpuasa di bulan suci Ramadan. Nah, التقوى هي أن تجعل بينك وبين عذاب الله وقاية بفعل أوامره واجتناب نواهيه، وهي منزلة عظيمة من منازل هذا الدين، التقوى، وأكد عليها الله عز وجل في آيات الصيام. استفتح آيات الصيام في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وختم أيضا آيات الصيام في آيات سورة البقرة حينما ذكر بينها وبين ثناياها بعض الأحكام، قال في آخرها: كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. فأكد على هذا المقصد وعلى هذه الحكمة، هي تحقيق التقوى. فرمضان مدرسة للتقوى كما ذكر في كتاب الله عز وجل، يتربى عليها المسلم على تقوى الله عز وجل، على فعل ما أمر والاستجابة والامتثال والإسراع على فعل الأوامر، وعلى ترك ما نهى الله عز وجل عنه، والابتعاد كذلك عما نهى الله عز وجل. فالمسلم يتربى في هذه على تقوى الله عز وجل. نعم. Takwa adalah menjadikan pada diri kalian atau diri kita, di antara diri kita dan di antara azab Allah, tameng atau perisai, menghalang. Dengan apa? Dengan mengerjakan perintah-perintah Allah dan meninggalkan larangan-larangannya. Maka Allah Subhanahu wa taala membuka ayat-ayat tentang berpuasa di surat Al-Baqarah tadi dengan
ayat yang tadi dibacakan, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam, dan di akhir ayat la'allakum tattaqun. Di mana di ayat tersebut dijelaskan tentang hikmah berpuasa di bulan suci Ramadan, yaitu takwa. Itu di awal ayat tentang puasa. Yang mana ayat puasa di surat Al-Baqarah terdiri dari beberapa ayat, dan di ayat akhirnya setelah Allah menjelaskan beberapa hukum-hukum, kemudian di ayat akhirnya Allah juga menegaskan tentang maksud dari berpuasa di bulan suci Ramadan dan hikmah dari berpuasa di bulan suci Ramadan, di mana Allah berfirman, kadzalika yubayyinullahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Demikian Allah menjelaskan tanda-tandanya atau ayat-ayatnya bagi manusia agar mereka bertakwa. Jadi kembali Allah menegaskan hikmah takwa itu di akhir ayat-ayat tentang berpuasa. Maka bagi kita harus melatih diri kita untuk bertakwa di bulan suci Ramadan. Bulan Ramadan adalah madrasah atau sekolah kita untuk bertakwa. Kita harus berusaha mengerjakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangan Allah di bulan suci puasa nanti. Nah, وكذلك الحبيب عليه الصلاة والسلام صلوا عليه النبي صلى الله عليه وسلم كما عند البخاري ذكر في الحديث ما يدل على هذا المقصد العظيم، هو قول عليه الصلاة والسلام من لم يدع قول الزور أو العمل به فليس لله حاجة. قال من لم يدع قول الزور أو العمل به فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. فليس لله حاجة أن يدع طعامه وشرابه. فهذا الحديث يعلق عليه ابن عباس ترجمان القرآن رضي الله تعالى عنه، يقول يدل على أمرين هذا الحديث. الأمر الأول اجتناب الذنوب والمعاصي والتلبس بالتقوى، فهذا من مقاصد الصيام. من مقاصد الصيام أن العبد يفعل الأوامر ويترك ما نهاه الله عز وجل عنه، اجتناب الذنوب والمعاصي. الأمر الثاني وهو أن الصائم إذا ارتكب ذنبا من الذنوب أو ترك أمرا من الأوامر فعصى الله عز وجل أن هذا ينقص من أجره ويجرح صومه. فالصوم يقود العبد على التلبس بالتقوى، ولباس التقوى ذلك خير. نعم. Sebagaimana juga Rasulullah SAW menyampaikan dalam hadisnya, man lam yada' qaula zur, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan palsu atau tidak meninggalkan berbuat perbuatan dengan amal dengan perkataan palsu tadi, berbuat perbuatan yang sesuai dengan perkataan palsu tadi, artinya berbohong, ya. Falaisa lillahi hajatan, arti berbuat perbuatan yang Allah larang. Falaisa lillahi hajatan, maka tidak ada bagi Allah kebutuhan. Allah tidak butuh lagi ada ta'amahu wa syarabahu. Allah tidak butuh baginya untuk ia meninggalkan makanan dan minumnya. Allah tidak butuh bahasanya. Dalam mengomentari hadis ini, Ibnu Abbas terjemahanul Quran, hadis ini Ibnu Abbas berkata, hadis ini menunjukkan dua perkara. Yang pertama adalah di bulan suci Ramadan kita harus meninggalkan dosa-dosa dan maksiat-maksiat, dan juga kita harus melindungi diri kita dengan takwa. Dan yang kedua, Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menjelaskan hal kedua di dalam hadis ini, bahwasanya orang yang berpuasa apabila melakukan satu hal yang dilarang oleh Allah atau meninggalkan satu perintah di antara perintah Allah, maka hal tersebut akan mengurangi pahala puasanya, Ini adalah penjelasan Ibnu Abbas radhiyallahu anhu dalam hadis ini. فذكرنا لهذا المقصد وهذا العلم به
من الاستعداد لشهر رمضان. لا يدخل على المسلم هذا الشهر إلا ويعرف مثل هذه المقاصد والمدارس العظيمة حتى يربي نفسه عليها. وكذلك ينبغي على الأئمة والخطباء أن ينبهوا الناس على مثل هذه المقاصد وعلى مثل هذه المدارس. وبالنسبة لمقاصد الصوم أذكر منها كذلك أن المسلم يتربى في هذه العبادة العظيمة على الأخلاق الحسنة وعلى التعامل الحسن. فالمسلم الصائم يعرف في نهاره بالأخلاق الحسنة والتعامل الحسن، يعرف بدماثة أخلاقه وأنه يعامل الناس كما يحب أن يعاملوه، وهذا دل عليه النبي عليه الصلاة والسلام، فقال في الحديث المتفق عليه قال الصيام جنة، قال الصيام جنة، فإذا كان يوم صوم أحدكم فلا يرفث ولا يسخط، فإن سابه أحد أو قاتله فليقل إني امرؤ صائم، فليقل إني امرؤ صائم. فهذا يدل على هذا المقصد. فلا يتصور من العبد المسلم الصائم والمسلمة الصائمة أن يتعاملوا بالأخلاق السيئة، بل يربيهم هذا الصوم ويهذب نفوسهم على التعامل بالتعامل الحسن بالأخلاق الحسنة. وهذا ملحظ وحكمة مهمة ينبغي التنبه لها من الأئمة، وأن نذكر الناس بها قبل رمضان حتى يدخل علينا هذا الشهر فإذا بنا يعني نتنبه لهذا الأمر ونربي أنفسنا على مثل هذه المقاصد العظيمة. وهذا مقصد آخر وهو مقصد التعبد لله عز وجل بالأخلاق الحسنة والتعامل الحسن. Nah, kita mengetahui ilmu tentang mempersiapkan bulan suci Ramadan ini misalnya dengan mempelajari hikmah-hikmah dan tujuan-tujuan ibadah di bulan suci Ramadan. Maka para imam-imam dan para khatib hendaknya memperingatkan atau mengingatkan para jemaahnya tentang hal-hal tersebut, tentang maksud-maksud puasa dan hikmah-hikmahnya. Dan di antara tujuan-tujuan puasa adalah bahwasanya kaum muslimin dalam bulan suci Ramadan mendidik dirinya untuk berakhlak dengan akhlak yang baik, untuk bermuamalah atau berinteraksi dengan orang lain dengan muamalah yang baik, dengan interaksi yang baik, dengan muamalah yang disukai oleh orang tersebut. Bagaimana Rasulullah SAW bersabda dalam hadis yang disepakati kesahihannya, as-siyamu junnah, puasa adalah perisai. Maka apabila datang hari untuk berpuasa yaitu bulan suci Ramadan, apabila ada seorang yang melakukan pada kalian perkara yang kalian benci, maka ia berkata, sungguhnya aku berpuasa. Maka ini adalah metode yang kita diajarkan dengannya untuk melakukannya di bulan suci Ramadan. Maka hendaklah kita senantiasa berlatih ya untuk bisa bermuamalah dengan muamalah yang baik, berakhlak dengan akhlak yang baik. Kita harus terus berusaha untuk memperbaiki akhlak, memperbaiki interaksi kita dengan orang lain, terutama di bulan suci Ramadan ini. Nah, وكذلك من المقاصد العظيمة في شهر رمضان والتي ينبغي للمسلم التنبه لها وينبغي للأئمة والخطباء أن ينبهوا من حولهم عليها، وهو أن هذا الشهر العظيم هو مدرسة لقيام الليل.
فشرع لنا في شهر رمضان صلاة التراويح والتهجد وصلاة قيام الليل، فهذا الشهر مدرسة. النبي عليه الصلاة والسلام قال: من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. وقال النبي عليه الصلاة والسلام: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة. من قام مع الإمام حتى ينصرف كتب له قيام ليلة، أي من قام مع الإمام حتى ينتهي وحتى يفرغ من صلاته، فيكرمه الكريم جل في علاه بأنه كأنه قام ليلة كاملة، كأنه قام ليلة كاملة. وهذا من فضل الله عز وجل علينا. فلذلك لا بد للعبد أن يحرص على صلاة التراويح وصلاة التهجد في العشر الأواخر من رمضان، وعلى الأئمة كذلك أن يحرصوا عليها وأن يصلوها كما صلاها النبي عليه الصلاة والسلام، وأن يتحروا فيها السنة، وأن يذكروا العباد بكلام الرحمن جل في علاه بالقرآن. فمن المقاصد العظيمة كذلك لهذا الشهر أن يتربى المسلم على قيام الليل، فهي أيام يسيرة يصلي فيها المسلم أياما معدودات كما ذكرها الله عز وجل، فيتربى فيها على قيام الليل، فيلزم المسلم قيام الليل بقية السنة. فهذا كذلك من المقاصد العظيمة كما بينا التقوى والتعامل بالأخلاق الحسنة، وكذلك قيام الليل. نعم يا شيخ. Nah, kemudian di antara hikmah dan tujuan di bulan suci Ramadan ini, biasanya bulan suci Ramadan adalah bulan yang kita membiasakan untuk sholat malam. Sebagaimana Rasulullah SAW bersabda, "Man qama Ramadan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Barang siapa yang mulai, barang siapa sholat di malam hari bulan suci Ramadan dengan iman dan dengan mengharapkan pahala dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan diampuni dosanya yang telah lalu. Kemudian Rasulullah SAW juga bersabda, barang siapa yang sholat malam pada bulan suci Ramadan sampai imam selesai melaksanakan sholatnya, artinya berjamaah bersama imam sampai imam selesai, maka akan ditulis baginya pahala mengerjakan sholat satu malam penuh. Maka hendaknya bagi seorang hamba untuk bersemangat untuk mengerjakan sholat malam. Ini diantara ibadah yang dianjurkan di bulan suci Ramadan adalah semangat untuk melakukan sholat malam, kemudian semangat untuk melakukan ibadah sunnah, dan juga kita saling mengingatkan untuk memperbanyak membaca Al-Quran. Dan untuk qiyamul lail khususnya, kita tidak mengerjakan qiyamul lail di waktu-waktu yang sebetulnya terbatas, yaitu di bulan suci Ramadan disebutkan di Al-Quran ayyam ma'dudat, waktu yang terbatas, beberapa hari saja, maka kita akan terbiasa insyaallah untuk melakukan sholat malam di sisa hari yang ada di satu tahun ini. Maka ini adalah hikmah disyariatkannya atau dianjurkannya sholat malam di bulan suci Ramadan, kita agar terbiasa melakukan qiyamul lail dan mendapatkan pahala yang sangat besar. انتهى الوقت. ربما يعني نكتفي لأن الوقت مقصود. طيب. نعم.
جزاكم الله خير. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم. Jazakumullah khairan katsiran. Asallallahu alaikum wa jazakum khairan insyaallah taala. جزاكم. Nah, baiklah para sahabat Al-Quran, demikianlah nasihat dari Syekh Fahad Musaid, ya, Dr. Fahad Musaid dari Saudi Arabia. Maka setelah ini kita akan beralih ke kegiatan selanjutnya atau ke acara selanjutnya, yaitu tahsin Al-Quran dan penjelasan tentang makharijul huruf. Kita akan beralih ke kegiatan penjelasan tentang makharijul huruf dan tahsin Al-Quran, yang mana kita akan membahas pada malam ini surat An-Naba, ya, surat An-Naba. Kita akan bertalaki surat An-Naba dan juga mendengarkan tentang materi tentang makharijul huruf dari Syekh Dr. Ahmad Rubai yang juga berasal dari Saudi Arabia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim.